momento. E ta un honor pa nos ta mainta como invitado tambe pa e World Tourism Day, caminda cu nos ta observa hunto cu ATA y otro stakeholders tambe e importancia di e dia aki. Aunke cu ta celebra dia 27 di september, awe toch nos ta para un rato keto pa e importancia cu tin keynote speakers cu nos por contribui pa mehora ainda e vision cu nos tin pa comparti e progreso di Aruba pa bira bienestar pa henter un pais. Mi kier sigur e parti di turismo ta e parti principal, e ader principal pa e pais di Aruba. Nos kier enfoca ariba dje, mehora y pa bira un turismo sostenibel pa Aruba. Kier sigur e algo cu nos por logra, nos ta un isla chikito, nos ta un isla sigur resiliente, cu forsa. Ya pa e shift caba cu nos ta propaganda Aruba, mas tanto e parti di sostenibilidad, mas tanto enfoca e parti di calidad, no tanto e cantidad, e parti di massa turismo, kiermen ya caba nos por indicador tambe, caminda cu nos cambia di estrategia, tambe mirando e desaroyo politico andando den region, pero sigur mi kier cu Aruba tin hopi potencial, ta un destinacion estima pa repeated guests, kiermen nan ta keda bin y haci Aruba nan segundo cas.